Hello friends, hanya halam sogon rokno ani YouTube channel lo. Friends, ang tin dorong bagai kok tempat payment among ang kai Tipra Police ni Special Executive ni amo 13 tarik 11 2022 tongmani obono date salai ne 16 tarik 11 2022 jorate rirjaka from jomar jangnai din. Angkai jara form joma rime khomorok 16 tarik ni 16 tarik ni bisingo joma rimannai oro 16 tarik jora teri rekha borok abono 13 tarik no slaine 16 tarik jara rekha kainaro 16 tarik bisingo jara joma rna hemon suitangra tabo rimannai tabo te kisa bari rekha monwagnai gana rok nai tongnai rok o video no je manchak share khaidi jara saiman rok saimana baganai gai norok comment kaisa di o video rok naini norok jori kebo special executive ni somondi sungnam busung comment khainai swngai mano gai asungno hambai norok jotono no ang nikha ko hambai hambai ya paro.